Mode ko lah banyaknyo jemuran kain awak, kalau ado dalam sahari libur manyuci. Halo Bun, assalamualaikum. Awal video hari ko dimulai di pagi hari yo Bun, di siko nio manjamua kain. Zio kalau lah mambukak pintu ko Bun, nyo bagageh lo sakali ka pintu. Hari masih pagi, bialah dulu nyo main di lua sabanta nak Bun, tapi untuak paga ko ditutuik sakali Bun, kalau ndak nyo langsuang kabur. Nah, jadi caritonyo di siko sahari patang wak ndak ado nyuci doh Bun, makonyo kini banyak wak manjamua kain, ditambah lo kain patang-patang tu ndak lo kariang doh Bun, masih lambok gitu. Jadi sajak banjir patang tu nak Bun, angeknyo hari di sore hari nyo Bun, nah di pagi hari lambok se gitu, ha, kadang gerimis. Makonyo jemuran awak ko ndak kariang-kariang doh Bun, apolagi di halaman rumah ko kanai panehnyo di pagi hari ko nyo Bun sampai siang, kalau lah sore hari ndak ado kanai paneh lai doh Bun. Cuaca hari ko lai rancak, jadi untuak kain ko jamua lah di tangah-tangah ko dulu ha Bun, bia lo capek kariangnyo kan, sudah tu lipek lai. Sarang nyamuak lo jadinyo Bun kalau banyak kain bagantuang tu. Nah, di siko sudah manjamua kain, awak lanjut masak yo Bun. Hari ko buek gulai labu siam campua jo buncis. Langkah partamo di siko masuak perbumbuannyo dulu Bun. Ni awak mambuek gulai saketek nyo nah Bun. Jadi langkoknyo ko kandakan so sagalo saketek tadi Bun. Langkok gulai awak kandakan 2000, lado giliang 2000, santan 3000, daun-daunan 2000. Ni ko lo payahnyo ndak bakulkas tu Bun. Kadang talabiah se mali lado giliang saketek 2 hari nyo lah masam. Tapi kalau lai digorengan lado tu lai tahan 4 hari Bun, untuak buek nasi goreng atau mi goreng. Tapi kalau untuak sahari kini skip dulu manggoreng Bun, makonyo bali se untuak ka gulai.